Бер заман терпе өйнән сығып, күндің матурлығына хайран қалып тұра инедей. Бүгін күн бик матур, икән баҫыуға барып ашарға бер тамыр-томор еп килтерәйем әле дей. Бер аҙ ер киткәйне, бер ҡуянға барып осраны дей. Ҡуян һикерә-һикерә кәбеҫтә баҫыуына китеп бара икән дей. «Һаумы, ҡуян, тиңдәш!» тип иҫәнлек һаулыҡ һораша терпе. Тик ҡуян бер ниндәй ҙә яуап бирмәне дей. Бер аҙ торғас, бик әрләнеп кенә терпенән «Ни эшләп бында йөрөйһөң?» тип һораны дей. «Саф һауа һуларға сыҡтым» дей терпе. Ҡуян көлөп: «Һин ул кәкре аяҡтарың менән арҡыс-торҡос баҫып, тиктәҫкә генә йөрөмәйһеңдер әле. Берәй эш ҡуптарға йөрөйһеңдер моғайын» дей. Терпегә ҡуяндың был һүҙе бер дә оҡшамаған дей. Ул бик ғәрләнгән дей быға. Ни өсөн тиһәң, терпенең аяҡтары тыумыштан кәкре икән. «Һин шулай тиһең инде. Ярар» дей терпе. «Һинең аяҡтарың оҙон булһа ла, минән артыҡ әллә ни ҡыйрата алмаҫһың». Ҡуян көлөп терпегә: «Һәр хәлдә минең аяҡтарым һинеке шикелле кәкре түгел инде» дей. «Ҡарап ҡарайыҡ, улай булғас» дей терпе. «Йүгерешеп ҡарайыҡ, кем уҙыр? Мин моғайым һине уҙырмын ул» дей. Ҡуян һыны ҡатып көлөргә тотондо дей. «Ҡолаҡҡа ятмаған хәбәрҙе һөйләйһең, терпе ҡустым. Һинме һуң инде мине уҙыр йән эйәһе? Һин тигәнсе булһын, йүгерешеп ҡарайыҡ». «Ни менән?» ди ҡуян. «Бер талир тәңкә лә, бер шешә һөт». «Яҡшы, әйҙә хәҙер үк йүгерешәбеҙ». Терпе әҙерәк уйлап торҙо ла ҡуянға: «Ул тиклем ҡабаланырға ярамай. Мин әле тамаҡҡа ла ашамағанмын, мин тәүҙә өйгә ҡайтып ашап киләйем. Бер сәғәттән һуң ошо урында осрашырбыҙ» ди терпе. Өйөнә ҡайтып ингәс, уйлай ди теге терпе. Ҡуян үҙенең оҙон боттарына ышана. Күрһәтәйем әле уға. Һармаҡ та инде был ҡуян тигәнең. Талир тәңкә менән бер шешә һөтөн бик һәйбәтләп кенә түләһен әле ул терпе ағаһына. Терпе инә терпене саҡырып ала ла: «Һин минең менән баҫыуға барырһың» дей. «Нимә булды һиңә, атаһы? Беҙ ҡуян менән кем уларҙан йүгерешергә булдыҡ. Һин шаһит булырһың». «Атаҡ, өнмө төшмө был, атаһы? Ҡуянды нисек йүгерешеп уҙмаҡ кәрәк?» тип аптырап ҡала инә терпе. «Уныһы минең эш. Әйҙә тиҙ бул, күп һөйләнеп торма». Былар икәүләп ҡуян янына киттеләр. Юлда барғанда ата терпе инә терпегә: «Тыңла, мин нимә әйтәм, шуны эшләрһең. Ана ике оҙон бураҙнаны күрәһеңме? Бына беҙ шул ике бураҙна араһында йүгерешербеҙ. Беҙ арғы бураҙнанан йүгерешә башлайбыҙ. Ә һин ошонда бирге бураҙнала ултырып ҡал. Ҡуян һин ултырған бураҙнаға йүгереп килеп етеү менән үк, һин уға: «Мин әллә ҡасан мында инде» тип ҡысҡырырһың ди. Баҫыуға килеп еттеләр ди былар икәүләп. Инә терпе һөйләшеү буйынса үҙ урында ҡала, ата терпе арғы бураҙнаға китә. Килһә ҡуян быны көтөп ултыра икән. Башларға ярай ди хәҙер терпе. Былар икеһе лә бураҙна буйына барып тиңләшергә торҙолар ди. 1, 2, 3. Ҡуян сығып китте ди, ә терпе ҡуяндың ҡойроғон ғына күреп ҡалды ди. Терпе үҙе бер-икене генә һикерҙе лә, бураҙнала ятты ла ҡалды ди. Ҡуян бирге бураҙнаға килеп еткәйне, инә терпе: «Мин әллә ҡасан мында инде» тип ҡысҡырып та ебәрҙе ди. Ҡуян был хәлде күреп бик аптырап ҡалды. «Әйҙә тағы бер тапҡыр кире йүгерешәбеҙ» ди ҙә ҡолағын һыртына һалып, кире сабып китә ҡуян. Ҡуян арғы бураҙнаға барып ҡына еткәйне, ата терпе: «Мин мында инде, мин мында» тип ҡысҡырып ебәрҙе ди. Ҡуяндың бик асыуы килә быға. «Әйҙә ҡабатлап йүгерешәбеҙ» ди ул. «Ҡаршылыҡ юҡ» ди терпе. Терпе тағы бураҙна эсендә ятып ҡала. Шулай итеп, ике бураҙна араһында 77 тапҡыр йүгерҙе ди был ҡуян.
Кайһы гына буранага килһә лә, мин әллә касан монда инде дигән һүзне ишетә икән Куян. 78-нче тапкыр йөгергәндән һуң хәле бөтеп тәгәрәне ди Куян. Терпе талир тәңкә менән бер шешә һөтте алды ла, бик күңеле булып, инә терпе менән өенә кайтып китте ди. Бана шундай хикәят. Кызыкмы? Әйе. Шул кәрәк Куянга. Акылга утыртканда акыллыйды. Кешеләрдән көләргә ярамай шул. Әйе, Куян мактансык, шәп булһа ла, акыл ягы хайрак булган. Ә терпе яй булһа ла, акыллы булган, уйлап эш иткән. Ә хәзер хушлашайык, дуслар. Һау булыгыз. Хушыгыз. Арадыгызмы? Ай,